الله أكبر الله أكبر الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخير النبي اجتباه هدى ورحمة للعالمين أرسله ربنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون ولو كره من كره. اللهم صل وسلم على حبيبنا نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بالتقوى الله تعالى وأحثكم وإياي على طاعات الله. ثم استفتحوا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم الكريم في كتابه الكريم: أستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. صدق الله العظيم. Bizlarni yo'qdan bor qilgan, bizlarga tawfiq, hidayat, istiqomat nasib eylagan, mübarek bulgan, saadet bulgan Muharram ayı. Yangi hijri yılımız, ushbu hijri yılımızның da tevgi bulgan evvelgi jumgası, özünün ibadet yurti, mescidine kilerge nasip kılgan dünyalarımızını kaldırıp, şunda kilip amel ibadetler nasip eylegen, kalp künlerimizni imanğa, İslam'a nık kılgan, tillerimizni en hayırlı kelime la ilahe illallah Muhammed Resulullah kelimesine yumşak kılgan, birden bir ma'bud Rabbimiz Allah Azze ve Celle'ge küp maqtavlar, hamdeler ve seneler, iksiz, şiksiz, abaylab bitirmegen, gafilliğimiz sebeple şükür itip bitire almagan nimetlerine hamdeler, maqtavlar, seneler bulsun. Indi bütün galemge, bütün jir yüzüne rahmet bulgan, siyiniş alıp kilgen, Rabbimiz Allah'tan nişik ibadet kılırga iretken, nişik iki dünyada bəxit kazanırga iretken, yolun körsetken, yürek köngüllerimizge yakın bulgan siyikli Peygamberimiz, Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge, anın ailesine, anın sahabi kiram dostlarına salavat ve selamlarımız, en samimi dualarımız devamlı bulup tursaydı kardeşlerim. Mübarek bulgan saadet cumgabız, hicri bilen 1447 yılımızın başı, Muharrem'nin ikinci günü, barcha kardeşlerim sizlerge Rabbul İzze'nin selamların, rahmetlerin, bereketlerin tileyim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Rabbimiz bu amel ibadetlerimizden, kabullardan kılsaydı. Ushbu selamlarga yertib hususan saadet bulgan Mekke mükerreme, Medine Münevvere jirliklerinden, hacirliklerinden de selamlarını tapşırıp kalam. Allah Rabbul İzze ibadetlerimizden kabul eyleseydi, şunda vatanlarımızda kalıp, jirliklerimizde kalıp, amel ibadetlerde bulgan, kurbanların kılgan, gayet namazların başkargan, cımga ibadetlerine, meçitlerge yirigen, hem hac yerinde bulgan hemme vatandaşlarımızga da Rabbul İzze amel ibadetlerinin kabullığını nasip kılsaydı. Allah Rabbimizin rahmetinde, nimetinde bulsaydık kardeşlerim. Allah Rabbimiz bereketli, hayırlı kıldı. İzgi saadet Muharrem ayı. Anın ismi de Muharrem, tıyılgan,
тыйылган ай, үзенә күрә бер нәзакәтле булган ай. Раббул Гизза яна Куръани Кәримендә үткән җомгаларда да шуны бәян кылып шул аятны укып уздык. Инна иддәтәш шухур индаллаһи 12 шахран фи китабиллаһ يوم خلق السماوات والأرض منها 4 هرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Дәрсәктә Раббыгыз каршында, Раббыгызның тәкъдире белән, әмре белән айларның саны 12 булды. Һәм дә шуларның 4-се харам айлар. Әгәр дә карасак, Зилқағда айы, аннан соң килгән Зилхиджә, әле генә беткән Зилхиджә айы, инде яңа елның инде тәүге булган айы Мөхәррәм айыбыз рәттән киләләр. Бер Рәҗәб айы гына аерым тора. Монда да галимнәребез әйтә, улуг булган хикмәте бар ки, Раббул Гизза хаҗ гыйбадәте белән әмер итте кылларын. Һәм дә кыллары шул изге булган айларда бәләсез, казасыз. Чөнки бу айларда залимнар да, хәтта иң залимнар да кулларын тыйганнар, телләрен тыйганнар. Хәтта Аллаһ Тәгаләдән куркып, яманлык, начарлык кылмаганнар. Хаҗилар шулай ушбу 3 айларда хаҗларын үтәп, сау-сәламәт хәлдә гаиләләренә, якыннарына әйләнеп кайсыннар дигән улуг булган бер максуд белән Раббул Гизза ушбу айларны да рәттән куйды дип әйтәләр. Аллаһ Раббыбызның рәхмәте, бәрәкәте булсын. Сәгадәт булган айларыбыз, сәгадәт булган көннәребез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям юкканамы хадис шәрифендә дә Афдалус сiyam min ba'di şehri Ramazan şehrullahil muharram. Берсектә иң хәерле ураза ул. Рамазаннан соң булган иң хәерле ураза айы ул. Мөхәррәм айы дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтеп калдырды. Һәм инде әлбәттә бу айның 10-нчы көне Гашура көне. Әгәр дә гыйбадәттә иншааллаһ киләсе җомгаларда бу хакта киңрәк сөйләрбез. Раббул Гизза бу көнне уразада булсак иншааллаһ bir yıllık hata günahlarımızı keçirə gafu qılayarlıqı. Bugünkü mövğizəmiz də qardaşlarım Qur'an-ı Kerim'ə bəyli. Yüreklərimizni tirgizə turğan, bədənlərimizə saflıq birə turğan, köngüllərimizni paqlı turğan Rabbimiz Allah'ın kelamı. Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eytəydi. Qur'an-ı Kerim Rabbimizin kelamı en hayırlı söz deyib eytəydi. En hayırlı söz. En hayırlı kerime Rabbimiz Allah'ın ayetleri. Әлеге хutbənin başında okulğan ayette de Rabbimiz Allah bizlerge şu Kur'an'ın büyüklüğün, saadet, rahmet, kelami ikenin beyan kılıp eydi. İnne hâzel Kur'an, dersekte bu Kur'an-ı Kerim, yehdi lilleti hiye ekvam, nık bulgan, mehkem bulgan, bir vakitte da kıymeti, beyesi yuvalmay turgan. Ғасырлар olsa da hiç üzgermey turgan, özünün saflığın, samiliğin saplagan, həmədən bağlarına birden bir tayanış bulgan. Rabbimiz Allah'ın ayeti, sözü, kelami, bu nərsəgə nıqlıqqa çaqıradı, imanğa çaqıra, hidayetke çaqıra. Allah Rabbimizin ayeti. Sağadet bulgan iki dünyada bəxtli bulığız deyip Rabbul Gizza ayetlerinde eyte. Ahiret sözün dünya sözüne turu kittirib eyte. Cenneti bile siyindire, cehennem otu bile korkuta. Uzgan indi kavimlerinin hallerin, ahvallerin bizlerge tasvir ite Rabbul Gizza izge kitabı Kur'an-ı Kerim'inde. Hem de Rabbul Gizza ite وَيُبَشِّرَ الْمُؤْمِنِينَ الَّذ۪ينَ يَعْمَلُونَ الصَّالِحَاتِ اَنَّ لَهُمْ اَجْرًا كَب۪يرًا. Hem indi elbette iman ehillerin, iman kitirgen, La ilahe illallah, Muhammed Resulullah kelimesini aytip imanға kelgen, İslamға kelgen, Allah'ın kılların siyindire ve şatlandıra Kur'an-ı Kerim. Sizlerge bit ya Allah'ın kılları ılık bulan ecirler, hasenetler ezirlengen. Alar bit sizni kite. Kur'an-ı Kerim'ni okugan sayın köngüllerimiz küterile. Kalplerimiz yumşara. Küzlerimizden yaş ağa. Şunun sebeple Rabbimiz Allah'a yakın bulabız. Resulümüz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eytti. Eğer de birerigizning Allah'a Teala'ga suyukli bulasığız kilse, hem de onun peygamberine suyukli bulasığız kilse, kitaptan okuyuz, Kur'an'ı okuyuz deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem eytti. Yani Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem eytti. İkra'ul Kur'an, fe innehu ya'ti şefi'an li ashabihi yevmel kıyame. Kur'an-ı Kerim'ni okuyup göreceğiz. O Kur'an-ı Kerim
Кыямәт көнендә укыган бәндәгә шәфәгатьче булып килер, яклаучы булып килер, ди Расулыбыз саллаллаху алейхи ва саллям. Яна да Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ураза булсын, Коръәни Кәрим булсын, яшфә'ани лил-абди яумал кыяма. Инде кылга кыямәт көндә шәфәгать әйләрләр. Алар килерләр, Аллаһ Тәгалә каршында тел кычкыртырлар, әйтерләр: "Я Раббыбыз Алла, бу синең бәндәң, ул уразалар тотты, ул алҗады, аның эчәсе килде, ләкин розасын кисмәде. Уразада вакытта хәерлеккә, изгелеккә ымтылды. Укыган Куръан аятләре килер, хәтта Фатиха булсын, Ихлас булсын, Нәс булсын, нәрсәне беләбез? Әгәр тәкрар итсәк, белгәнебезне шомартсак, яхшыртсак, ушбу аятләребез дә, сүрәләребез дә иншалла килер, шәфәгать кылыр. Я Раббыбыз Алла, ул бит синең сүзләрең укыды, аятләрне укыды. Аңа карата мәрхәмәтле бул, шәфкатьле бул", дип яраб җәмәгатул муслимин сүз катырлар. Аллаһ Раббул Гизза рәхмәтен әйләсә иде. Куркан Куръани Кәримнең сахибы, юлдашчысы булып яшәргә насип кылса иде. Аллаһ Раббул Гизза мәңге тузмас хәзинә ниғмәт насип әйләде. Һәм бу Куръани Кәримне үзе иңдерде һәм үзе саклый. Бу Куръани Кәримне ятлау Раббыбыз Аллаһ каршында дәрәҗәле кыла. Аллаһ Раббы шуның сәбәпле рәхмәтенә, фазлы карамнарына ирештерә. Куръани Кәрим бөтен хаятыбызны билгели торган китап. Һәм дә Куръани Кәримне сөекле Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям газиз булган сөннәте белән аңлатты, төшендерде. Һәм дә әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, ул китаплар аша, олы булган мәзһәб мөҗтәһидләре аша безләргә иреште. Шуларны укып гыйлем алабыз, тормышыбызны, хаятыбызны үзгәртәбез уңай якка, хәерле якка. Кардәшләрем, Куръани Кәрим ул безнең файдага, яисә безнең безгә каршы булган китап. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям үзенең бик җитди булган, куркыныч булган сүзләрен янә әйтте. Ул әйтте: "Әл-Куръан хуҗҗатун лак ау алейк." Ул Куръани Кәрим, ул синең файдаңа дәлил, яисә сиңа каршы булган дәлил, дип әйтте. Ягъни бу сүзләрдән нинди мәгънә чыгарабыз? Тормышыбыз, хаятыбыз, әгәр дә Раббыбыз Аллаһның аятләренә, китабына хилаф булса, кире булса, киресе булса, әлбәттә Куръани Кәрим истебездән торырга мөмкин. Истебездән дәлил буларга мөмкин. Әгәр дә инде киресенчә, ушбу Куръани Кәримгә таянып, адәм баласы тормышын, хаятын, мәгъишәтен алып барырга тырыша икән, бу аның файдасына булган дәлил, кардәшләрем. Шуңа мәгъишәтебез, тормышыбыз, иманыбыз, Раббыбыз Аллаһның әмерләре, кушканнары илля фақат мәчеттә генә түгел. Мәчеттә булган вакытта без бөтенебез күркәм, әхлаклы, әдәпле, йылмаябыз, сәламләшәбез. Әмма ләкин Умар радиллаһу анһу әйтә иде: "Карамагыз кешенең төз итеп, тантаналы рәвештә матур итеп, басып, кыямнарында намаз укыганын, матур итеп рукукларга киткәнен, матур итеп сәҗдәләрдә булганнарын, Аллаһ Тәгаләне зикр иткәннәрен, вәләкин аның карагыз, тормышта, хаятта аның кулында дирхәмнәр ничек, сумнар ничек, тиеннәр ничек кайтара, ничек бирә, ничек үзен тота мал мәсьәләсендә, шул мәсьәләдә ничек үзен алып бара, хакларны үтиме, туганнар хакын башкарамы, күрше хакын хаклыймы, хәләл җифет тормыш хакын хаклыймы, балаларын карыймы, әллә инде судебный приставлар кыйнап алып, балаңа түлә инде, балаңа кара инде, балаңы тәрбиялә инде дип әйтәләрме? Шул яктанмы? Ягъни бөтен яктан да җәмәгатул муслимин, Куръани Кәрим ул калебләребезгә тереклек бирә торган, күңелләребезне уята торган, Аллаһ Раббыбызның рәхмәтенә алып барган улуг булган сәгадәт кәлам. Һәм әлхәмдүлилләһ, улуг булган сөенеч, улуг булган шатлык. Аллаһ Раббул Гизза рәхмәте белән безләрне соңгы өммәттә, Расулыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллямның өммәтендә кылды. Һәм дә ушбу өммәтнең әлхәмдүлилләһ улуг булган бүләге ушбу китап Куръани Кәрим булды. Аллаһ Раббул Гизза тормышыбызда ушбу Куръани Кәрим белән яшәргә насип кылса иде. Аллаһ Раббул Гизза ушбу аятләргә, сәгадәт булган аятләргә муафиq булырга насип кылса иде. Аллаһ Раббул Гизза куркыткан аятләрдән ерак булырга насип булса иде. Аллаһ Раббул Гиззаның рәхмәте илә кыямәттә дә Куръан үзәрләрендә кубарылсак иде.
Okugan ayetlerimiz sebebinde derecelerimiz yukarı bulsaydı. Allah Rabbimiz okugan Kur'anlarımız, öğrengen tecvidlerimiz, elifni tırışıp eytübüzge de ulu hasenetlerin birseydi. Şunun sebeple gailelerimizde, balalarımızda, anıklarımızda, halkımız ilik-ilikten Kur'an'a yapışıp, şatlığında bulsun, kaygısında bulsun, hasretinde bulsun, mihnetinde bulsun, suyunişinde bulsun, Kur'an bile yaşagan, Kur'an hatim kılgan, dua kılgan. Çünkü İbn Mas'ud Hazretleri aytdı, kim hatim Kur'an kılsa, duası müstecaptır, duasına cevap bulurdu. Şuna elhamdülillah ayetlerin beyne okugan, tırışkan, Rabbimiz Allah'ın kitabına yakın bulurga, Rabbimiz Allah'ın rahmetine emitlengen, her harifi sayın 10 ecir, köp mü hasenet, Allah Rabbul Gizze kimşiliklerini gafu kılayarlıqı her yaptan da, her atraftan da kardeşlerim. Şuna Rabbimiz Allah rahmeti bilen Kur'an-ı Kerim'ni kalplerimizden yazı ileseydi. Kur'an-ı Kerim'ni tillerimizde her vakit kılsaydı. Kur'an-ı Kerimlerimiz okulup kabul bulsaydı. Kur'an-ı Kerimlerimiz mizanda ağır kilseydi. Kur'an-ı Kerimlerimiz bizlerge şefaatçi bulsaydı. Kardeşlerim, Rabbul Gizze illerimizge, kinlerimizge bereket eyleseydi. Afetlerden, kaygılardan, hasretlerden saklasaydı. Buna indi kitap algan şeyimizden de bir ayı deyip ötüp gitti diyen söz. Yani bir tiz vara, haletlerimizni, turmuşlarımızın, hayatlarımızın kaderini bilsek idi. Ushbu yangi yılның başı da hisap alışıngan, eski yılını zattık, hicri bile yangi yılga kiriştik. Allah Azza ve Celle yana Kur'an-ı Kerim'inde ayta: Ya eyyühellezine amenuttaqullah vel tenzur nefsun ma qaddemet ligad واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فانساهم أنفسهم Ulaika humul fasiqun. Rabbul Gizze ey imanlı bendelerim, takvalıkta bulunuz. Takva bulunuz. Rabbimiz Allah'tan korkuguz. Kuşkanlarını ötegiz. Tıyganlarından yırak bulunuz. Hem de can iyesi karasın. Kilesi kin hakkında uylasın. Kilesi kin nindi bulur ana. Ol bu dünyada bulur mu? İyilik kıla alır mı? Yakşılık işli alır mı? Kimşiligin tizete alır mı? Elleyinde sıngı kini bulur mu? Rabbisi Allah karşına getirme. Kisap tutturgan mellerine. Rabbimiz Allah hemme hallerigizden neçkelik bilen bilüşü. Haberdar bulgan zat. Yüzlerigizni ınıta körmegiz. Kim ikenigizni ınıta körmegiz. Nersege yaşaganigizni ınıta körmegiz. Kaya ımtılganıgizni, borganıgizni ınıta körmegiz. Yani mümin Müslüman kıbla ehli. Anın tırmışı hayatı, anın ıfıkları bikin. Bu dünya tügül. Bu dünya tügül. Bu dünya sebep. Ama lakin uluq bulan maksud ahiret. Ahirette Rabbimiz Allah'ın rahmeti, mağfireti, ikin yanın gizzeti, şatlığı ve selametliği. Allah Rabbimizin rahmeti, fazlı karamı. Kardeşlerim, yine de şul vaazga bunda muvaffiq ravuşta bir neçe sözünü eytip ötesim kile. Özümüz okuybiz, körəbiz. Bir köp aldavlar bara. Maşenliklar bir katı işli. Halkını aldılar, ılısını da aldılar, ebilerini de aldılar, babaylarını da aldılar. Hatta yaşlarını da aldılar, okumuşlarını da aldılar. Akşalarını da saldırtalar, kişi üst kulu bile itip bire. Ulğuna tügül tağın buruşka alıp bire. Kredit kapatıp bire cemaat. Şuna sak bulsak idi, ihtibarlı bulsak idi. Kingeşip yaşasak idi, aralaşıp yaşasak idi, aşıkmasak idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: "El-icletu mineşşeytan." Aşık o şeytandan. Ahiret amelindegine aşık. Lakin dünyalıkta aşık o şeytandan deyip Resulümüz sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Allah Rabbul Gizze saadet bulgan şiiri yaylarımızı bereketli kılsaydı. Muharrem aylarımızda izgilik bilen, körkemlik bilen ötkerege nasip kılsaydı. Hatalarımızı, günahlarımızı gafu kılıp yarlıqasaydı. Elhamdülillah, meçtibizde onların da kılgan iyilikler, izgilikler, yaxşı hayırlı amellerimizden, barşalarımızdan Rabbul Gizze razı bulsaydı. Mizanlarımızda ağır kilseydi, cennetlerde sizlerini karşı alsaydı. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بما من الآيات والذكر الحكيم إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم العلي العظيم السميع الدعاء اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وصل على سيدنا
إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وصلى الله تعالى على نبينا رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بالإحسان إلى يوم الدين واحشرنا معهم وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقيموا الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. بسم الله قامت. قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. La ilahe illallah. Saflarımız tegi cemaat. Alğa ötəbiz, saflarını tuturabız. Ara kaldırmağız. Tegiz itip, matur itip basıyıq. Namazımızın kamilligi, Rabbul Gizza'nın rizalığı. Qalib köngüllərimizə tanışlıq biratırğan xalat. Birgələb cemaat bilen cımğa namazımızın 2 rəkat farzını ötəbiz. Allahu Ekber.